le to pu la la tho bu ne i qua ne ya te da na ye yua ye ke sa pe ta ko ke tu o ya tho bu ne ma sa ne ya ye ke sa me da na te ga thế giờ lọp lơ ye lơ ra khi su ớt la giờ ba cơ sa từ thọ kia ya giờ se nhá li na mê cơ sa lơ e ya đô ma giờ ta để tu để ba tơ pa nơ pla cơ lo ni ya ke i ya sao si blue na no si top na ba sa ya sao khe đi na giờ nơ cơ lẽ đi ta đó ya giờ ta ô mu su ya le to pu la la tho bu ne i qua ne ya te da na ye yua ye ke sa pe ta ko ke tu o ya tho bu ne ma sa ne ya ye ke sa me da na te ga thế giờ lọp lơ ye lơ ra khi su ớt la giờ ba cơ sa từ thọ kia ya giờ se nhá li na mê cơ sa lơ e ya đô ma giờ ta để tu để ba tơ pa nơ pla cơ lo ni ya ke i ya sao si blue na no si top na ba sa ya sao khe đi na giờ nơ cơ lẽ đi ta đó ya giờ ta ô mu su nya giờ se nhá li na mê cơ sa lơ e ya đô ma giờ ta để tu để ba tơ pa nơ pla cơ lo ni ya ke i ya sao si blue na no si top na ba sa ya sao khe đi na giờ nơ cơ lẽ đi ta đó ya giờ ta ô mu su nya ba sa ya sao khe đi na giờ nơ cơ lẽ đi ta đó ya giờ ta ô mu su nya